Makin lama suaranya makin kencang, Wak, dan makin sering muncul lagi nih. Mereka laporkan juga lah hal itu ke pengelola mal kan. Nah, khawatir terjadi sesuatu, si pengelola mal ini nyuruh para pegawai untuk udah kamu pindahin aja furniture yang ada di lantai 4 ke lantai 3 katanya. Nah, terus di jam setengah 1 siang di lantai 4 sama lantai 5 ini, Wak, akhirnya ditutup untuk umum, Wak. Ditutupnya hanya untuk umum aja, sedangkan pegawai-pegawai nggak disuruh balik, tetap di situ kalian standby gitu kan. Terus sekitar jam 2 siang semua AC dalam gedung Sampong Mall ini, Wak, tiba-tiba mati. Padahal pada saat itu Korea Selatan ini lagi masuk musim panas, Wak, suhunya bisa sampai 29 derajat Celcius. Tanpa bantuan AC, suasana di dalam Sampong Mall pasti gerah kali kan, sumpek kali ya kan. Sementara orang-orang masih ada tuh kan, yang ditutup cuma 4 sama 5 aja. Nah, para pengunjung yang ada di sana nggak kuat lama-lama di dalam mall, Wak. Akhirnya mereka memutuskan untuk keluar dari mall karena panas, AC nggak ada. Nah, karena makin lama situasinya ini makin meresahkan, akhirnya di jam 3 sore baru pihak pengelola mall ini manggil ahli konstruksi, Wak, ahli konstruksi dan bangunan untuk ngecek kerusakan di lantai 4 dan lantai 5.